he fought Gethsemane, and now in Gabbatha he is facing physical, extreme physical torture, but even though it's extreme physical torture, he is still able to overcome it and have victory in his life. Can we give the Lord a big hand for that? Come on. Hallelujah. Hallelujah. What Jesus fought in Gethsemane and in Gabbatha is what brings healing and deliverance and victory in our life through his sacrifice in these places. गेल्या त्या 2 दिसांक आमी जेत्समनीचेर नियाळ करताले आनी आयज भाव म्हणटा सकाळीं थावन आमी जेजून कशें जेत्समनीच्या मळ्यान जैत व्हेलें सगळ्या ताळण्याचेर आनी आतां ताका गबाता म्हणटात पळय त्या जाग्यार व्हरतात हो ते दुसरो पावंडो कसो थंय तो ताचे कुडीक आतां भरपूर मार आनी दुमाळ्यांचो मारेकार कोश्ट तो सोंसता. तर आमच्या जिवितान घडये अशेंच आसतलें, जरी तर आमी जेत्समनीचो पावंडो आमी पार केलो जाल्यार दुसरो पावंडो येतलो तो जावन आसा गबाता. आनी तर पयलो पावंडो आजून आमी शिकूंक ना कशें आमी ताळण्याचेर जैत व्हरूंक जाय, दुसऱ्या पावंड्यार आमकां ते एकदम चेपयतले आनी आमकां मारलेल्या भाशेन आमी जातले, हांव मरण कशें येतलें आमचेर. So in the morning we studied Matthew 26:45, where Jesus is handed over into the hands of sinful people, where he is speaking to his disciples, my hour has come to be handed over to sinners. And then we also saw how Judas gave him a kiss and betrayed him. And when Jesus said, all this has happened to fulfill the scriptures. And then all the disciples, when they saw what happened to Jesus, he is arrested, they were filled with fear and they all fled. And this is where his own dear and loved ones, disciples, have deserted him, abandoned him, forsaken him, and fled for their own life. माथेवाच्या 26व्या आवेस्वरान 45 वळीन अशें आमकां मेवता, ही खबर मेवता की जेजूक आतां पातक्यांच्या हातान दितात, जुदास ताचो उमो घेता आनी ताका ताका तांच्या हातान दिता. Luke 22 आनी अशें जाता तेन्ना तो जेजू म्हणटा हें सगळें पवित्र पुस्तकान आसा तें घडोवन येवचे खातीर जाता म्हणून. आनी ताचे शीस आसले ते इतले भिरांतीन भोत्तात की ताका एक एक करून ते आतां पळून वेतात, ताका सोडटात आनी ते पळून वेतात. We saw how Peter denied Jesus. ताचो लागशिलो इश्ट पेद्रू आसलो तो पासून ताका नाकारता, आपूण तुका वळखच ना अशें म्हणटा. And after in 20, okay, give me 61. And the Lord turned and looked upon Peter, and Peter remembered the word of the Lord, how he had said unto him, before the cock crows, you shall deny me thrice. And Peter went out and wept bitterly. So here we find even his very close associate Peter, whom Jesus took when there was transfiguration and all this, but that same person extremely close to him has now denied him. He has said that he doesn't even know Jesus. And when Jesus just looked at him, Peter remembered what Jesus said to him, before the cock crows thrice, you shall deny me. And when Peter remembered those words, he began to cry bitterly. He loved Jesus, but the fear of being put to death along with Jesus made him deny Jesus. पेद्रू जेजूचो एकदम खाशेलो इश्ट कसो आसलो, एकदम लागशिलो शीस आसलो. जेजून ताका आपले बरोबर ते दोंगरार पासून व्हेलो, आपलें रुपांतर जालें पळय तेन्ना पासून ताचे बरोबर आसलो. पूण जेन्ना जेजूक धरून व्हेलो तेन्ना पेद्रू एकदम भियेलो आनी भिरांतीन ताणें जेजूक वळखच ना अशें म्हणलें. आनी तिसरे पावटी जेन्ना तो म्हणटा तेन्ना जेजूची नदर आनी ताची नदर एक जाता आनी तेन्ना ताका उगडास येता जेजून ताका सांगलेलें, कोम्यान सात घालचे आदीं 3 पावटी तूं म्हाका नाकारतलोय. ह्या उतरांचो ताका उगडास येता आनी तो भायर वेता आनी दुख्खांनी रडटा. Verse 63, and the men that held Jesus mocked him and smote him. And when they had blindfolded him, they struck him on the face and asked him, saying, prophesy, who is it that smote you? And many other things blasphemously spoke they against him. तर लुकाच्या 22व्या आवेस्वरान 60 आणि 5 वळीन आमकां ही सगळी खबर मेवता की जेजूचेर ते आतां थापटां मारूंक लागले आनी दोळे धांपून ताका मारूंक लागले आनी तूं कोण तुका मारता हें सांग अशें म्हणून एक एकलो एक एके भाशेन ताचो ताचो जीव आनीक आनी दुखांत कसो भरूंक लागले. Hallelujah. So here we find even the temple guards began to torture Jesus. They insulted him, they mocked him, they spat on him, they prophesied, they spoke all kinds of things against him. तर 60 आणि 4 वळीन अशें मेवता, ताचे दोळे बांदून ताच्या तोंडार थापटां मारीत आसले, ताचे लागीं विचारताले, आरे प्रवाद्या, कोणें मारलो रे तुका, सांग पळोवया. आनी निंदा करून जायते ताचेर आड उलयत आसले. देव मंदिराचे पळय कोण राखणदार आसले ते पासून जेजूचेर थापटां आनी कितें कितें नाका जाल्लीं उतरां उलोवंक लागले. My question to you is, did Jesus have the power to finish them all? हांव म्हणटा, आपूण एक प्रश्न करता, जेजू पदवी आसली तांकां सगल्यांक काबार करपाक आनी ना करपाक? In one word, everything would have been over. एका ताच्या उतरान सगल्यांचो नाश जावं शकतालो. I want to share with you some experience which can make me understand that when even these things are happening, how Jesus did not react but acted in love. तर आपण म्हणटा, तुमकां थोडे उदाहरणां दिता, जेन्ना जेजूचेर इतलो दोमाळो चलतालो, इतले ताका मारताले, कितें कितें नाका जाल्लें उलयताले, तो तांचेर तापूंक ना, रागा बरीत जावंक ना, पूण मोगानूच तो वागलो तांचे The बरोबर. Example I'm giving you is extremely, extremely small compared to the real reality of Jesus. आपण It, तुमकां it cannot be compared, but I'm just giving you a like a parable. Okay? आपण एक ल्हानशें उदाहरण तुमकां दिता. जेजूच्या कोश्टांक ते सोर करूंक जायना, पूण एक ल्हान एक काणी एक अशी तुमकां आपूण सांगता समजावपाक. Whichever country I go, I don't go for sightseeing. खंयच्याय देशांत आपूण वेता देवाचें उतर परगट करूंक, ते आपूण केन्नाच ते देश पळोवचो वा तो गांव पळोवन सायट सीइंग अशें करून पळोवन येवचें म्हण आपूण केन्नाच वचना म्हणटा. But there is one place every trip I like to go. पूण दर एक पावटी आपूण वेता पळय तेन्ना एका जाग्यार म्हाका वचूंक बरें दिसता. And that is in Melbourne. आनी तें म्हणल्यार Melbourne. High on the mountains, there is one place where when you go there, the big parrots, big ones, I think they say cockatoos or something, they say, these are wild parrots, and in that place, when you have the grains and you show them the grains, they fly from the tree and they come on your hand and they start eating those grains. तर मेलबर्न ह्या गांवांत म्हणटा का एका दोंगराचेर एक असो जागो आसा, थंयसर आपणाक म्हणटा वचोंक बरें दिसता. थंयसर म्हणटा व्हडले कीर आसात आनी ते कीर ते झाडांचेर आसतात आनी तूं तर हातान तांकां कितें खावंक व्हरशी जाल्यार आनी If you got हात the picture, can you just put it? हात If you got the दाखयशी picture. हातान तर तूं कितें Tell दवरशी Jocelyn. खावपाक जाल्यार ते येतात, तुज्या हातार बसतात आनी ते खातात कितें दवरलां पळय तें. And they are very big. And imagine on both your hands about 6 or 8 coming on your shoulder, some of them sitting on your head. Praise God. It's amazing. And these are not tame birds, these are wild birds. तर हे जावन आसात रानवट झाडां, सवणीं. ती अशी घरान पोसल्यान तसली तसली न्हय, पूण येद्दे व्हडले म्हणटा ते कीर आसात आनी दोनूय हातांचेर स जाण बसतात. एक माथ्यार बसता, एक खांदार भुजार बसता, हातार बसता. Can you पळोवपाक see them? म्हणटा. Can you see them? They are all wild, wild birds. Hey. Hallelujah. Now, for me, it's a great adventure that these birds, they are wild and they have no fear of me. And they come and they sit on your arms, they sit on your shoulder, and they sit, eat grains. But let me tell you, nobody likes it. You know why? When they grip your hand, the place where they grip you, it's already bleeding because they are nails, they go, the claws, they go deep down into your skin and they grip you. You're actually bleeding. Okay? But the joy that they are with you, you don't want to see the pain or the blood, but you are still enjoying them sitting on you and eating the grains. तर म्हणटा कोणाकूच हें बरें लागना, आपणाक म्हणटा एकदम बरें लागता ते म्हजे बरोबर आसात म्हणून, पूण लोक थंय वचोंक सोदिना आनी तांकां बरें लागना, कित्याक जेन्ना ते येतात बसतात तेन्ना तांचे नाकश्यो त्यो भितर रोमयतात तुज्या कातीन तुज्या मासान आनी तिचो रगत व्हांवता, घाय कसो जाता. पूण म्हणटा आपणाक म्हणटा आपूण तो घाय पळयना, खातात ते पळयता. The one you see on the stomach, that fellow made a hole in my shirt. पोटाचेर एकलो बसला म्हणटा, ताणें म्हणटा आपल्या शर्टाकूच बुराक केलो. He has gripped me and my shirt is pulled out, okay? And the one on the shoulder, he did poo on my shirt. तर पोटाचेर एक हो बसला पळय तो म्हणटा ताणें शर्टाक म्हणटा असो कपचो कसो मारला आनी बुराकूच केला आनी खानार बसला पळय आनी थंयसर आपलें कामूय करून काडलें म्हणटा. It was only for 5 minutes and both my hands were all scratched and they were bleeding. पांचूच मिनटांक ते बसलेले पूण दोनूय हातांक म्हणटा नाकश्यो लागून सारकें रगत येतालें. Now this is not my first experience, this is my second experience, and the third, this time when I'm going, I will be going again to experience that. For me the joy is, how come that bird has no fear of me? म्हणटा आपूण म्हणटा येता दुसरे पावट आपूण गेला पळय तो आतां आनीक तिसरे पावट आपूण वचपाचो आहा तेन्नाय आपूण थंय वेतलो, पूण आपणाक म्हणटा तें दुखता पळय तें पळयना, म्हाका म्हणटा संतोष भोगता हें सुकणें आपणाक कशें भियेना, कशें येवन आपणाचेर बसता पळय तें. If that same bird has to make a decision, I am not scared of people, and this same bird comes to Indian territory and sits on something, I tell you, it will be bird curry for that evening. Or that bird will go into the cage forever. हेच सुकणें जर म्हणटा इंडियेक येता आनी कोणाचेर तर अशें बसत जाल्यार ताका म्हणटा आनी दोनचे नान ताची शाकुती करतले आनी दुसरें म्हणल्यार ताका नाल्यार पांदऱ्यान घालतले. This bird knows that the Australian government does not allow anybody to trap it. Praise God. Now, why am I still going every time and making my hand bleed? Because I have pleasure. Pleasure in what? To see a wild bird, not a tame bird, a wild bird come and sit and eat grains from my hand. In the same way, when Jesus looks at you and me being saved and being set free from the clutches of Satan, and his hand and his body is bleeding, he can see every sickness in your body is being destroyed by that blood, and his brothers and sisters are being set free and being healed. He is saying, no problem, you can scourge me, no problem, you can beat me, no problem, you can insult me, no problem. Whatever you want to do, you can do, but I know with what you are doing, my people are receiving their freedom, their health, and everything through me. Yes. If you ask me, do you want your shirt filled with poo that is smelling? I don't want it. Do you want a shirt with a hole right over there? I don't want it. Do you want your hand all scratched? I don't want it. But for the love to see that bird eating on my hand, I don't mind. Even if it does poo all around, I can change my shirt, but I want this bird and my relationship of love. That is how Jesus does not look at what he's going through, but he's looking at how his love can change you and me. And in the same way, in our life, when we are in a place called Golgotha and people come against us, the love that we have tasted from Jesus, we look at the person who is coming to torture us, we look at that person no longer as an enemy, but a person created in the likeness and image of God. Surely we hate the spirit operating in that person, but we do not hate the person. And that is what Jesus is teaching us in the Garden of Gethsemane, in the garden of in the place called Golgotha. The enemy was not the soldiers spitting on him. The enemy was that spirit that was having a hold on that body and making that person do things against Jesus. And that is what we got to learn in this place called Gabbatha, that it is not the people who come against you, but the spirit operating in that person that is coming against you. And that's why Paul says, we do not fight against flesh and blood, but we do fight against principalities, powers of darkness, evil spirit, and spirits in different offices and authorities. We fight those forces, but we have to learn not to fight against people who have been created by God in the likeness and image of God. And where will we learn that? We can never learn it in a classroom. We can only learn when we are led to a place called Gabbatha, where you are going to face your trial of unjust suffering. And in the midst of that, you can say, I have Jesus in my mind, I have Jesus in my heart, I have Jesus all within me, and that's why I'm able to love and forgive this person. If Jesus is not on my mind, but the pain is on my mind, the suffering is on my mind, the insult and abuse is on my mind, then I will not spare the person who is coming against me. I will retaliate, I will fight back, I will take revenge and destroy the very anointing that God has anointed each one of us. So in this period of Lent, God is teaching us how each one of us can go through Gethsemane, can go through Gabbatha and come out still victorious, because that song that we were singing, I have Jesus in my mind. I don't have the suffering in my mind. I don't have the insult in my mind. I don't have the spit on my mind. I don't have the abuse on my mind. I have Jesus on my mind. I have Jesus in my heart, and I have Jesus all around me and all within me. And therefore, my response to this Gabbatha is love and forgiveness. Praise God. Praise the Lord. Now, when I spoke about healing, everybody clapped. When I spoke about miracle, everybody clapped. But when I spoke about the greatest miracle of all, how to get victory in Gabbatha, nobody clapped. Isn't it amazing? Hello, hello, isn't that amazing? Because when you understand Gabbatha, then all those other things we will be able to see the manifestation. When we do not see Gabbatha from the eyes of God, now we are seeing the Gabbatha through the eyes of the world, and we will respond in the knowledge of the world. But when you see it through the eyes of the Bible, now you're no longer responding through the eyes of the world, but we are responding through the eyes of God. Hallelujah. Hallelujah. When the fan went off, the mind began to say, oh my God, it's going to be hot, hot, hot. When the fan came, the current came back, oh God, it's so good. Because our mindset is always set, my body must be comfortable. And as for Jesus, his mind was set, whether my mind is comfortable or not, my action should bring comfort to others. My words should bring comfort to others. My life should bring abundant life to others. So he is in Gabbatha, not thinking about himself and the goodness coming to him, but is looking at Gabbatha. How can I still be doing good which will be affecting the lives of the people and their generations? Hallelujah. So is Gabbatha a place of blessing to others? Yes. But what is our prayer in Gabbatha? God, let this Gabbatha turn into blessing for others, or Lord, let this Gabbatha get out of my life. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. जेन्ना भाव म्हणटा आपणाची ती सुकणीं बसतात तेन्ना आतां पत्तो आपूण वेतलो, तुमकां दिसता ते म्हाका रोगोत म्हजें काडटात ओ म्हज्या शर्टाक बुराक करतात वा आपल्या भुजार बसून थंयसर आखतात आनी तो वास मारता, तें आपणाक बरें दिसता अशें ना, तें आपणाक बरें दिसना. पूण तो म्हाका संतोश आसा हें रानवटी सवणें येवन म्हज्या हातार बसलां आनी म्हज्या हातांतलें तें कितें घालां खांक पळय तें खाण खाता म्हणून. तेच भाशेन जेन्ना जेजू ते सोल्दाद मारताले तेन्ना ताचे कात, ताची रगत काडटाले, ताचें मांस ओडून काडटाले. Just one second. Yes, yes. When I went to the village, there were a lot of goats. I told you, I'm going to the village, Ramnagar. Lot of goats. We never get a chance to play with goats. So I played with one fellow and he became my good friend. He began to lick my finger. I gave him to lick my finger, and licking, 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 he thought it was a stick, and he bit me so hard that I had to actually pull it, and by that it was already bleeding. When he was licking, I said, okay, you can lick, but I never expected him to bite. Praise God. I don't know what he thought, because I've never known that goats are non-vegetarians. But this fellow became non-veg. Hallelujah. He thought it might be a nice lollipop stick. He bit me so hard that I had to actually pull it out. And by the time I pulled out this nail, even now there's a mark over here and there down. And I looked at him and said, naughty fellow, I did not expect that from you. And it was paining. Praise God. But I kept looking at him and I again started playing with him. Praise God. That was not his problem. It was my problem. Praise God. What I'm trying to say is pain will be there. But when love is more, pain, it doesn't hurt you. Go ahead. तर अनेक भावान आतां आमकां उदाहरण दिलां. आपूण रामनगर आतां थंयसर गेल्लो तो तो एक गांव कहो, त्या गांवान म्हणटा जायत्यो बोकडे आनी बोकड्यो आसल्यो. But has anybody heard goat biting? But this fellow, the new generation goats, praise God. तर ते बोकड्यां बरोबर आपूण खेळोंक लागलो म्हणटा, आनी एक तांतलो बोकडो म्हणटा आपलो इश्ट जालो आनी आपूण ताका हात लायता कोत्ता, तो म्हणटा आपलें बोट चिवूंक लागलो. चिवता म्हण आपलें बोट धरलें, तें चिवता चिवता ताणें म्हणटा घांस मारलो. No, no, it was not घांस मारलो. चिवता चिवता he just took it and the pressure was so much that I thought it's gone. ताणें दांत लायलो म्हणटा, दांत लायलो म्हणटा आपणाक इतलो नेटान ताणें दामलो, आपूण समजलो जालें म्हणून शेकणें केलें म्हणून, पूण ताणें भायर ओडलें. ओडटा आसतना नाकशेकूय मातसो मार लागलो भायल्यान आनी आसा माक आयला थंयसर आनी रगत येवपाक लागलें. पूण आपूण चिंता म्हणटा बोकड्यो आनी कित्याक आतां रगत खावपाक लागल्यो, मांस खातात, ते फक्त झाडां खातात. पूण कोण जाणा घडयेक म्हणटा आतां नवो नवे बोकडेंतलें जनरेशन तो हें घडयेक आसत म्हणटा. तर भाव म्हणटा आतां दूख आसतलीच आमच्या जिवितान, पुणून दुखीचे वयर तर आमचो मोग आसा जाल्यार आमकां ताका आमकां दूख चड हें जावचें ना, कित्याक मोग सुबेज आसा. तरी पूण म्हणटा मातशें वखदान आपणें ताका पत्तो पोशेलो आनी पत्तो म्हणटा रावलो ताजे बरोबर, तुवें म्हाका मारलो रे घांस मारलो म्हण आपूण धांवूंक ना म्हणटा, कित्याक मोग सुबेज जाल्लो. आतां जेजूच्या जिवितान पळयत जाल्यार जेजूक ते सोल्दाद मारताले, कितले सोयती मारून ताचें रगत आनी मांस पिजलें, पुणून त्या वेळार जेजून आपल्या आपल्या कोश्टांची नदर दवरूंक ना, तो एक एकल्याचेर आमचेर नदर दवरतालो. तो जाणो आसलो जितली ताची कूड पिजतात आनी वळवळायतात तितली आमच्यो कुडी घट जातल्यो, आमच्या कुडीच्या दुयेंसांक आमकां भलायकी मेवतली. ताच्या खातीर तो आपलो आख्खोच ताणें जीव मारून उडोवपाक तांकां दिलो. जेन्ना ते सैनीक ताका मारताले तेन्ना तो जाणो आसलो ते सैनिकाची कुडी भितर देंवचाराचो आत्मो आसा म्हणून.